Buongiorno anime belle, figliulelle e vicchiarielle, buongiorno a tutte quante, a tutta 'a brava gente. Scetateve, guagliù, pigliammece 'o cafè, siete svegli, siete pronti? Pecché v'aggia parlà. E allora stateme a sentì, comm'è ghiuto, comm'è stato, se n'è andata la nottata, n'ato juorno è accuminciato cu sta santa jurnata. Con affetto e con rispetto voglio darvi un gran bacione, augurandovi buongiorno e augurandovi ogni bene. Uno 'e chilli juorne ca nun ate visto maje, na jurnata chiena 'e gioia e felicità assaje. Ma si cocche cosa avessa ì diversa, nun ve preoccupate ca 'o mmale passa ampressa. Iniziare la giornata con dei buoni amici è na cosa ca ce fa ricche, giuvane, adulte e viecchie. Comm'è bella chesta vita quando ce sta n'amico, pure si è maletiempo e te siente accumpagnato, pure cu 'a pioggia o 'o viento è na bella jurnata. Oggi è nu bello juorno, guardateve buono attuorno, guardate, osservate, godete ed apprezzate e nun ve lamentate pecché non luntano assaje ce sta coccheruno ca sta peggio 'e vuje, ca malgrado 'e guaje nun è muorto maje. Cantate, sorridete e sentiteve furtunate pecché 'a vera ricchezza Nun so' 'e sorde e né 'a bellezza, ma quanno te siente stanco e n'amico nun te manca. Facite comm'a me, ch' 'e stelle, 'a luna o 'o sole, pure si stonco sulo, mi affaccio sul profilo e ce sta sempe coccheruno. Qualcuno che mi dice, amica mia, buongiorno, oggi è n'ato juorno, se c'è qualcuno in casa o si stanno tutte fore, amici, grazie a voi non sono mai da solo. Questo mondo è virtuale, ma voi siete originali, amici da lontano, ma na cosa overa. Cu sta bona jurnata vi voglio augurare tutto chello ca sunnate.